Kallche. De Kallche, so 5, 6 Johr, mit rote Backe, blonde Hoor, kaputtne Schuh, verrissene Hosse un de Kopp voller dummer Bosse, sieht beim Stramere durchs Revier e schäni großi Eichedeer. An dere sin vier Klingelknepp, so vornehme, mit weiße, runde Kepp. Dem Karlche juckt's in seine Finger, muss ausprobiere diese Dinger. Un dass dem Borsch net fehlt an Mut, versucht er glei, ob des a tut. Krawwelt schnell die Treppe nuff un will dricke uf e Kneppel druff. Doch wie er sich ach rankt un reckt, die kleine Zehe streckt, wackelt mit dem blonde Kopp, er kummt net nuff zum Klingelknopp. Voll Verzweiflung will er gehe. Do sieht er plötzlich vor sich stehe der Herr Parrer im Talar, der grad uf rer Kinddauf war. Un mit mildem Priesterblick sagt er zu dem Galgestrick, indem er uf die Schell dut deide: „Wart, mein Knecht, ich will dir leide.“ Blut steigt in dem Bu sei Keppel, als der Parrer drickt ufs Kneppel un die Schell ihr schriller Ton rappelt wie e Telefon. „Leider misse mir uns trenne“, sagt der Kall, „denn jetzt heeßt's renne. Ich saus nunner un du saust nuff un moie dricke mer widder druff.“